Дахьыҟазаалакгьы аԥсуа изы акраҵанакуеит Дырмит Гәлиа ихьӡ. Иуадаҩуп ари ауаҩ илиршаз ахшыҩ аҿы аагара. Жәларык аҩыра риҭеит, аҵаралашарахь амҩа ааиртит. Аԥсуа литература апатриарх арккаҩы Дырмит Гәлиа диижьҭеи 110 шықәса аҵра азгәарҭарц Николаи Гоголь ихьӡ зху амузеи аҿы еизеит Москва инхо адиаспора ахаҭарнакцәа. Уи ихацыркын Дырмит Гәлиа иԥсҭазаареи ирҿиареи иазкыз адокументалтә фильм арбара ала. Ари иуникалтәу алентаҿы еизгоуп апатриарх ихаҭеи иҭаацәеи злахәу акадрқәа. Уаҟа Дырмит Гәлиа ифеномен ахәшьара аҭара рҽазыршәоит асовет ҳәынҭқарраҿы еицырдыруаз ашәҟәыҩҩцәеи аҵарауааи. Анаҩс аԥсуа литература ахацыркҩы ихаҭаратәы далацәажәеит апоет аиҭагаҩ Денис Чачхалиа. Иара иазгәеиҭеит аԥсуа жәлар Дырмит Гәлиа иахь ирымаз аҳаҭыр ду адагьы ихә ҳаракны ишыршьуаз Асовет Еидгыла ашәҟәыҩҩцәеи аҵарадырратә еилазаара ахаҭарнакцәеи. Иҳәеит Дырмит Гәлиа аԥсуа бызшәа алахьынҵа анырыӡбоз, аҟазареи аҟамзаареи ианрыбжьагылаз, имарианыха акрызҵазкуаз, ҳа ҳтәаҿы ҳаҟазар иаҳа еиӷьуп ҳәа ииҳәаз ажәақәа ирыбзоураны шакәу ҳхатәы бызшәа шеиқәхаз. Ажурналист Белла Кәыраглы лықәгылараҿы аҳәара ҟалҵеит абриаҟара аџьабаа баны еиқәырхо, иахьа уажәраанӡа иаҳзааго ҳбызшәа агәцаракра аҭазарц. Лара иазгәалҭеит абри аус аҿы Дырмит Гәлиа илагала ду. Зызласхәыцуеит, иҳазныҟәгама ҳара Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа дыззааԥсоз? Ҳаицәажәома иахьа ҳара иахьынӡахәҭоу аԥсышәала? Ҳбызшәа, иныҟәаҳгома ҳбызшәа ҳара? Даҽаӡәы, даҽа милаҭк иагьрылеиҵаргьы ҳара ҳбызшәа, ҳаԥсуа бызшәа, ҳара ишныҟәаҳго, ҳара абиԥараҿы ишрызнаҳго, даҽаӡәы, даҽа милаҭк дызусҭзаалакгьы, абызшәа иагьеиҵаргьы, уи ҳара ибзианы иаҳдыруеит, аубых бызшәа иахьӡала. Сшәыҳәоит, иҭшәырҵала ишәыхшаз ҳабацәа, ҳабдуцәа рбызшәа. Ари ахәылԥазаҿы ирыԥхьан Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа. Иџьоушьаша, ари ауаҩ инапы злакыз аус ахырхарҭа шыҭбааз еиԥш, ипоезиагьы амҽхак ҭбаан. Иара иаҳзынижьит еиуеиԥшым жанрлеи тематикалеи иҩу апоезиа ду. Урҭ руак онлайн ахархәарала даԥхьеит Аԥсны жәлар рартист Кьасоу Ҳагба. Харантә иааз сасра икарандашь кны дсазҵааит сара. Суҳәоит исоуҳәаразы, узусҭада уара? Сара адунеи ду саԥоуп. Иара убри алагьы сара сыҽхәаҩуп. Еилырганы иуасҳәап, сара саԥсыуоуп. Аԥсуа жәлар рԥасоуп сара. Ажәытәӡа зны аџьамцәеи арабцәеи Кавказ иқәцаны иказцоз иреиуоуп дара. Ахәылԥаз еиҿызкааз Москватәи аԥсуа диаспора анапхгареи уи иалахәызи иҭабуп ҳәа ралҳәеит апатриарх имаҭа Татиана Гәлиаԥҳа. Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа рыԥхьара, ифеномен амҽхак аҭҵаара рҽазыршәоит еиҵагылаз аҿар. Урҭ дыруаӡәкуп Москватәи аргыларатә ҵараиурҭа астудент Осман Зекироглы. Шықәсқәак раԥхьаӡа иааныскылеит ҵараиурҭак бӷьыцк, убри саԥхьо салагеит, убри идоуҳатә биографиа сазыӡырҩуа, иҭысҵаауа авидеонҵамҭақәа срыхәаԥшуа хҭысқәак рзын, убри срылаган, нас ибзианы еилыскааит, иҽеины еилыскааит аҵакыс иамаз. Раԥхьаӡатәи ҳаграмматика, ҳанбан, уи лҵшәас иамоу алитературеи, апрозеи, апоезиеи, абри ҳдунеи рызегь зырԥшӡо аҟазара, убри рызегь ибзоурала иҭыҵит, убри рызегь ибзоурала ииит. Убри даара пату ақәҵаны, ԥхьаҟа иаҳгалароуп. Ахәылԥаз аконцерттә программа иалахәын Аԥсны жәлар рартистка, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артистка Алиса Гыцԥҳа, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Виктор Абрамиан Ешба, Алиса Гыцба еиҿылкааз аконкурс алауреат Софа Сақаниаԥҳа, жәларбжьаратәи аконкурсқәа рлауреатцәа Лана Адлеиԥҳа, Каиа Хупориаԥҳа, аконцертмеистер Викториа Иванова. Нона Кәакәасқьырԥҳа, Москвантә аԥсуа телехәаԥшра азы.